Sasudah manyapu pagi ko, lanjut masak mi goreng untuk sarapan kami pagi kini. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun, caritonyo di siko masak nasi dulu Bun, karano hari ko abang masuak pagi karajonyo Bun, pulang malam. Biasonyo kalau abang masuak pagi mode ko jam sagiko nasi lah masak Bun, nan kini baru tajarang. Kalau masak nasi saketek ko, masaknyo capek lo kan Bun. Nah, nan nasi awak lah tajarang, sasudah tu lanjut nyapu lai Bun. Sabananyo mulai nyapu tadi dari ruang tangah Bun, sampailah ka teras. Untuk pagi ko disapu se nyo Bun, kalau ngepel beko siang, kalau ndak bisuak sajo. Nah, di siko nak bujang awak lah jago yo Bun, nyo sedang makan roti samo ayahnyo, nan awak lanjut pindah ka dapur. Sesuai pembahasan awal video tadi, kalau kini awak masak mi goreng lo baliak Bun, untuk sarapan pagi kini. Nah, untuk toppingnyo kini lumayan banyak Bun dari biasonyo. Kalau biasonyo kan talua ciek sajo nak Bun. Kalau kini lah ado peningkatan saketek Bun, ndak tahu lo untuk bisuak do nak Bun. Kalau kini ado sayua kol, wortel, ado talua, ado lo bakso, lengkap kan Bun. Nah, langkah pertamo awak mamasak tadi kan awak orak-arik se talua nak Bun, langsung awak masuakan lado giliang. Soalnyo lado giliang tu sabalunnyo lah ditumis Bun, lah pakai bawang putiah, bawang merah. Masak nasi goreng pun pakai lado itu juo awak Bun, simpel, capek karajo awak dinyo, paling tinggal manambahan garam, penyedap rasa, jo kecap lai nyo kan. Oke, singkek carito, masak mi gorengnyo lah siap yo Bun. Anak bujang pun lah mintak makan, jadi di siko langsuang se awak agiah makan yo Bun.